Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh sadhâjâ, pengurus ta'mir Masjid Makarimul Akhlak, otamaèpon ketua ta'mir masjid, salèrana sè molja Kiai Haji Abbas beserta segenap pengurus, Ketua Jam'iyah Tadarus Al-Quran Al-Ustadz Haji Suhari beserta sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka tasyakkur takhtimul Quran kompolan tadarus di Masjid Makarimul Akhlak. Sè molja para pejabat pemerintah yang hadir, otamaèpon wakil kita di DPRD Kabupaten Sumenep, Bapak Haji Zubaidi, Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, Babinsa, Babinkamtibmas, sadhâjâ para rabu, nèka bânnya'an binè'en. Hadirat dan hadirin, biyasana hadirin dan hadirat, mangkèn muslimat dan muslimin. Karena bânnya'an muslimat katèmbhâng muslimin. Sè malar moghâ sadhâjâ sè hadir ollèya syafa'at Al-Qur'an. Samoghâ sadhâjâ sè hadir kalabân barokah bân syafa'at Al-Qur'an, odi'na èparèngè bhunga dhunnya akhèrat. Salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Poto-potona dhâddhi orèng molja, dhâddhi orèng sè parèddhu ka Allah. Bân malar moghâ ghu'-lagghu' èsaksè'ana Al-Qur'an, saèngghâ èdhudhuwaghi maso' sowarghâèpon Allah bersama orang yang dituruni Al-Qur'an, èngghi ka'dinto Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad. Alhamdulillah, è sèyang arè samangkèn kita bersama bisa tapangghi salèra dalam rangka pengajian umum nyokkorèn khatmil Qur'an dhâri koloman tadarus Al-Qur'an. Dhimèn ghulâ èmot pernah mangghi sèttong carèta di antara para ulama, orèng-orèng saleh, ka'dinto mènabi ampon lastarè khatam Al-Qur'an, pottra, pottrè, rajina èjâgâi kabbhi. Ayo jâgâ-jâgâ, ayo adu'a. Ayo adu'a. Aponapa ma' saka'dinto? Karna bilâ ampon lastarè hatam Al-Qur'an, du'ana ka'dinto èjhâmin mustajab. Èjhâmin mustajab. Lo, ma' bisa mustajab kadhi ponapa? Iyâ, jhâ' rèng sè èmaos sè narèma'a du'a. Dhâbuna zat sè narèma'a du'a. Kan èngghi. Pasèra sè narèma du'a? Allah. Yang akan mewujudkan permohonan kita itu adalah Allah. Lah, sè maos kita, sè maos orèng maos Al-Qur'an ka'dinto adalah kalamuhu, dhâbu-dhâbuèpon Allah. Dhâddhi bilâ maos, du'ana ka'dinto mustajab. Insya Allah. Malarat, loh. Berrâ', sulit kaulâ bân ajunan mangghi'in tempat-tempat bân wakto-wakto untuk mustajab du'a. Walaupun è dhâlem saarè samalem kaulâ ajunan ka'dinto èjhâmin sareng ajunanèpon Allah, jhâminna, "Ayo, adu'a, engko' sè aparènga. Ud'uni astajib lakum." Adu'a dhibi' ka engko' kabbhi, "Astajib lakum," engko' bhâkal nyambhâdhâna. Itu adalah para rabu dhâbuèpon Allah. Sedangkan innallaha la yukhliful mi'ad. Sungguhnya Allah itu tidak pernah ingkar kepada janji Allah. Bila bâdâ janji dari Allah, ka'dinto pasti akan diberikan. Coma, nah, bâdâ comana nèka. Kapan waktu itu akan diberikan, terserah Allah. Karena Allah ka'dinto para rabu lebih paham, ini harus diberikan sekarang, ini belum waktunya. Karena kaulâ bân ajunan sakadhâng, sakadhâng sifat ka'dinto masih didominasi oleh sifat kabhuruwân. Lerres napa bhunten? Dhâddhi orèng ka'dinto kabhuru marèya. Bilâ terro, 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 tekka hajhât kabhuru sè marèya. Lerres, ghi? Ngakan, ngakan, kabhuru sè marèya. Dhâng-kadhâng dhâri sakèng kabhuruna bâs-narabâs. Sèngghâ bâdâ dhâbu para rabu, orèng sè ru-kabhuru sebelum dâpa' ka bâktona akan diberi akibat tidak akan mendapatkan apa yang dia maui. "Man ta'ajjala qabla awanihi uqiba bihirmanihi." Barang siapa yang terburu-buru qabla awanihi, sebelum waktunya, uqiba bihirmanihi, akan diberi akibat bihirmanihi, dengan tertutupnya apa yang dia maui, artinya tidak akan tercapai. Dhâddhi jhâ' ru-kabhuru, tai-santai saos. Nabi-nabi dulu, Ibu, yang berdoa diturunkannya atau diutusnya Nabi Muhammad itu jauh sebelum Nabi Muhammad lahir. "Rabbana wab'ats fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati." Terus begitu. "Yatlu 'alaihim ayatika." Ya Allah, utuslah seorang nabi dari kelompok mereka, di mana tugas nabi itu membacakan ayat-ayat tanda-tanda kebesaran-Mu. Itu doanya nabi-nabi terdahulu, baru terwujud bâdâna Nabi Muhammad. Berapa tahun itu coba? Dah, ka'dinto mènangka sèttong partandhâ. Nabi saos, utusan Allah, sè semma' ka Allah. Adu'a ka'dinto bânnè pas langsung terwujud, apalagi kaulâ bân ajunan sè ta' semma' ka Allah. Sam Bimbo dulu bernyanyi. Sam Bimbo, Sam Bimbo. Enga' sampèyan? Lagu Bimbo ro la. "Aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh." Terserah kita memang. Karena apa? Janji Allah itu, Allah akan mendekat lebih cepat daripada usaha kaulâ ajunan mendekat kepada Allah. Bâ'ân kabbhi entar ka engko' ajhâlân. Ajhâlân biyasa entar ka engko', engko' bhâkal berka' entar ka bâ'ân. Coba. Dhâddhi bâ'ân jârèya entar ka engko' ajhâlân biyasa. Engko' berka' entar ka bâ'ân. Engko' berka' entar ka bâ'ân. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka mendekat kepada Allah, itu lebih cepat Allah akan mendekat kepada kita. Akan semakin ada perhatian kepada kita. Cuma, kadangkala kita selama 24 jam, perhatian kepada Allah sangat minim. Lerres napa bhunten? Kadhung, dhung-kadhung, bilâ teppa' amaèn, teppa' kabur-lèburrâ. Nèngghu TV, parpan cè' lèburrâ, èlang empon Allah. Aghâjâ' rasa raghâllu, èlang empon Allah. Sella èlang Allah, parpan aghâjâ', èlang Allah dhâri ngen-bângenna, pas talambâs, makè tatangghâ para' ngabi'â sakampong sè èrasanè. Lerres napa bhunten? Pengalaman napa bhunten? Alhamdulillah, kor dhuli ngako. Pong-pong ghu'-lagghu' ghi' ta' èparèksa, ango' mangkèn ngakowa. Bilâ la ngako kaadâ', insyaallah, hisab ka'dinto ollè dhâmmang, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hisablah diri kalian, bânnè hisab ceppa'. Oh, hisab ceppa' rowa kan roko' nyaman. Sep, sep. Ini hisab sep, sep. Hisab itu tong-bitonga amal kalian sebelum kalian dihitung. Parèksa ghâllu, ètes ghâllu. Bârâmma abâ' rè, sehat apa enjâ'? Mon fisik sehat, nèka. Alhamdulillah, toju' ghi' loros. Melkot nga' nèka nèka bisa kèng sakè' tengnga otabâ kèng la para' olèngnga ngèdhâ'â. Èngghi? Sehat ajunan, mon ta' sehat dhu dâpa' ka kantor, bhender? Èngghi, kaulâ kèng pelengngen, ngghi. Iyâ, kèng jâ-kajâ. Ghi' maso' sehat. Mon sè ta' sehat, aku usaha osong, ghuru ta' sehat, nyaman. Sampèyan ta' usa osong, mon ngosonga mayu. Ghi' sehat, alhamdulillah. Ter terrosa sehat. Ter terrosa sempat. Kenceng alako ibadah. Amin. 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 Iyâ, tello kalè. Lè dhuli mandhi. Mon ta' mandhi berarti antara kiyaèna bân sè bâbâ padâ ta' samandhi. Insyaallah dimandhi. Laèn potongan pon, ya. Laèn. Bâr-sabbhâr, corana orèng karo. Èabâs bi' ghulâ mèsem. Berarti kan bâr-sabbhâr, sampèyan. Alhamdulillah, mèsem sabbhâr, sampèyan. Ghâllu. Ghâllu. Ha? Ghâllu. Ya, parkara dâpa' ka roma marèn alès acampo, di luar tanggung jawab panitia. Kan bâdâ dhâbu karowa, barang hilang di luar tanggung jawab panitia. Silakan dijaga sendiri. Ghi marèna bilâ la campo alèssa nyabâdâi la akot-belkot, arowa berarti la lesso. Anapa? Ngabâs sassa'an ghi' ta' kerrèng. Sè biyasa nemmen bhâko mangkèn sossa. La kadhung namen ngambâng. Sè ta' namen, ma' pas ta' dhuli namen. Can bitongan cora' nèmor. Pangoca' nambhârâ' sala sapè ghâring kabbhi. Aduh. Temmo orbung. Bânnè ghun orèng sè capo' sariyawan, makè sapè capo' sariyawan. Akhir zaman mangkèn ghânto, pon. Cè' akhir. Nèser ka sapè. Kèng sè cè' nèser ka sè andi' sapè. Èngghi. Opo sè ngarè'? Sampè' abhâjâng asar para' maghrib. Demi sapè. Èsuntik, èjhâmoè, paghâring. Pangoca', "Tèghâl, Kè, kor bânnè orèngnga sè ghâring." Jhâ' ngoca'an sanèka. Mon matè kabbhi, makè orèngnga padâ ghâring kèya. Bhender? Ma' katon ta' patèya sukses kurban tellasan. San la nyambelli tako' pas dâ' sè narèma. Bhender? Ma' acora' ango'an berri' tellor, wah. Otabâ ajâm, wah. Ghulâ sè sossa, tako' ghu-lagghu, wah, ajâm panyakètan kèya. Sapèna la panyakètan, embi'na la panyakètan, wah, ajâm panyakètan, ngoca' apa polè. Aduh. Sossa ta' sossa? Ya, memang begitu, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Lerres ghi? Duh, ngètèkan sè bilân sè ghi' pengumuman rèng matè rowa. Ghi' ta' marè kobhurraghi la pengumuman molè, ghi' ta' marè kobhurraghi la pengumuman molè, ghi' ta' marè kobhurraghi la pengumuman molè, ènggi. Mon ghâruwa, nya'abin sapè ghi ghâruwa. Jârèya mon matè osa nyambelli. Ènggi. Allah, terro salamet sampèyan kabbhi. Sè hadir terro salamet. Mon sambi ngoca' amin, jhâ' sambi akaèl, Bu. Jhâjhân sambi amin. Amin. Amin, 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 ghi. Bâriyâ. Apa iyâ makè parèng mon parappa'na amin lo sabâ', Bu. Amin rèya istajib lana. Sambhâdhâni, ya Allah, sambhâdhâni. Pandai, ya. Sambhâdhâni, ya Allah. Sènga' tarèma, ya Allah. Kèra kan majhâdhi, napa? Aduh, ambu sè akaè. Dan, aduh, èghuluno ada. Allah, pon, ghuluno, pon. Pong-pong ghulâ ghi' ta' du'a. Ghuluno. Enten bânnè kèng ta' ollè adhâ'âr, kèng parappa'na amin, op ghâllu. Oh, amin, Kèyaè. Amin. Amin, amin. Èngghi. Alhamdulillah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tegghu' polè kaèn, pon. Tata krama. Marèn bâdâ adzan kanto. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Ente. Èdingngaghi. Haram, ghi? Ta' haram, kèng tatakramana ro korang saè. Bhender, ghi? Coba empèyan ta' bhânta'an bân mattowana. Bârâmma, Cong, anu? Ta' onèng, Mbah, jhâ' rèng. Enjâ', Cong, anu, ro, ta' onèng, anu, ta' onèng. Koro mon teppa' ka mattowa bâk bellisan. Sabâ' ra. Bhânta bân rèng towa il-kailan. Kotem bingko dhikkè' bân. Jân mattowa. Adhu, ngara tang ana' polana la èbâghi, ngara. Sè saè ka'dinto napa? Istiqbal, ngadhep. Orèng tor-mator mon ngadhep sèpa, bhender? Tor-mator ka'dinto. Iyâ, dâ' remma. Abdhina sèpa. Mangkana mènabi adu'a adhep kiblat. Ghi, adhep kiblat. Pangadhep atèna, langsung jhelurut. Das. Napa? Tatakramana sèpa. Ah, bâdâ, Kèyaè. Kaulâ pernah mangghi'in kèyaè nè cè' mandina du'a cora' nè bânnèyan, Ghuru. Wah, mandi. Dinna' ro adhebbhâ luar biasa ka Allah. Laèn ro, ghi. Mon bâ'na mon ngakan jhâ' ternoro' bân kan-kangan. Ta' ngapa sakalè. Padâ Nabi Muhammad. Sarèna Nabi Muhammad jhâ' bhândhingngaghi sareng rèng Lenteng Tèmor. Lenteng Tèmor èngghi panggilipun. Jhâ' bhândhingngaghi mon rèng Lenteng Tèmor. Nabi Muhammad sarèn wa qalbuhu la yanam. Atèna ta' sarè enten. Dhâddhi mon bâdâ orèng lèbât è ajunanna Kanjeng Nabi, Nabi asli onèng. Mangkana mènabi akompol, maaf ghi, sahabat akompol bân Nabi Muhammad, makè ghun sakejjhâ', walau Nabi Muhammad dalam keadaan tidur, apolong Nabi Muhammad ka'dinto dalam keadaan memejamkan mata, apolong, pagghun èangghep sahabat. Apa napa? Karena hati Nabi tidak pernah tidur. Ghulâ bân empèyan mon tèdung kan tèdung kabbhi. Coba empèyan tasèngkap nèkana. Pas bâdâ mattowana. Pas parappa'na ngèdhâ, "Dhu, ma' sampèyan." Tèdung. Ta' kèra. Ong-ong-ong. Jahil ngolpa. È bâbâ tabir terbuka. Mangkana mon tèdung, bilâ ana' la rajâ pèsa, jhâ' tèdung kapolong. Kancèng. Ana'an berri' kamar. Mon ta' andi' kamar, tèdung lowar, yâ, dân TV berri' kasor, pan bân embu'en maso' kancèng. Tako' embu'na asalèna, ana'an la padâ jâ-rajâ. Kalowar, kalowar, ummi asalèna. Mon abâ'na la jhâ' kalowar. Yâ. Yâ kan arapa mon abâ'na? Yâ abâ' nèka ollè rèng sè bâdâ. Mangkana rèng lakè binè panèka penting, mon sakè' sèttongnga aterraghi ka jeddhing. Halè neng dâlem jeddhing, abângkang akemmè bâdâ lakèna adâ' masalah. Sè lakè abângkang bâdâ binè adâ' masalah. Ompama sangka' ento'na cekka' infus. Tèngghi. Pas bâdâ sè negghu'aghi infussa binèna, abâ' akemmè adâ' masalah. Kèng mon ana' jhâ' di-ngodiyaghi. Paham? Nèka hebatta rèng lakè binè. Mangkana rèng lakè binè panèka para rabu, chemistry-nya luar biasa. Dhâddhi makè la atokar malolo, kèng mon urusan lakè pagghun èbhilâ mon atokar bân tarètanna. Èbhilâ mon atokar bân majâdhi'ân, pagghun abhilâ lakè, bhender, yâ? Èman ta' èman sampèyan ka lakèna? Èman. Sayang ta' sayang? Allah. Senneng ghulâ ngèdingngaghi. Nèser ghi? Nèser Allah. Èkadhibi'na? Subhanallah. Tidak mau berbagi? Bagus. Nèka asli rèng binè' nè. Pajan rèng binè' kan to, ngoca', "Ala pola. Ala pola." Ollè rèng Madhurâ, yâ kondi' tasbih Madhurâ. Arè', wah. Sènga' sampèyan. Para rabu, lanjut ghi. Napa fungsina bâdâ tadarus Al-Qur'an? Terro tawa? Terro tawa? Mabâdâ darusan orèng ma'lè lebur maos Al-Qur'an, karna ampon berrâ' bân malarat tor jhârâng ollè orèng sè maos Al-Qur'an bi'-kadhibi' mangkèn. Jhârâng, pon. Bisa maca Qur'an 3 arè hatam, 3 arè hatam. Ca-maca bi'-kadhibi', jhârâng ta' jhârâng? Kèng ghun bâdâ. Èngghi? Bâdâ, kèng jhârâng. Loh, jhâ' mon lem-malem ghâto. Ghâto sèyang napa malem? Jam iyâ. Malem. Nèka, bâdâ hadis, lho, riwayat Imam Hakim neng Mustadrak, fil Mustadrak. Sè hadis ka'dinto ala syarti Muslim. Hadis-hadis sahih. "Man qara'a asyra ayatin fi lailatin lam yuktab minal ghafilin." Coba. Sapa orèng sè samalem maca 10 ayat? Sè ulang, 10. "Lam yuktab minal ghafilin," orèng ka'dinto ta' ècatet orèng sè loppa ka Allah. Mon 10 ayat la ècatet orèng sè ta' loppa ka Allah, pas kadhi ponapa sampè' ngabi' sajuz? Biyasana mon tadarus Al-Qur'an ka'dinto ta' kèra 10, bisa 20 ayat, bisa 30 ayat. Ghântènan, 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 otabâ ngangghuy Qur'an mujazza'. Qur'an satu juz, satu juz. Lebbi dâri 100 ayat, kassa'. Mon satu juz, lebbi dâri 100 ayat. Èbâca bi'-kadhibi', lastarè, lastarè. Tanpa seperti itu sulit loh kita baca Al-Qur'an. Ollè reng-bhâreng, alhamdulillah, kita bisa maos Al-Qur'an. Jhâ' mon reng-bhâreng, bah, kenceng nih. Lerres? Ghulâ minta tolong, bisa? Ghellem? Mayu pateppa'. Empèyan la segghut ngèdingngaghi pangajhiânna ghulâ. Man ka ka'emman, empèyan bâng tatabâng. Empèyan palèng sakonè'na empèyan la pernah ngajhi ka ghulâ. Wet maghâwat empèyan. Arèya, ghellem, ra. Empèyan ghellem èro-soro ghulâ? Ongghuwân? Enten ghulâ ta' mènta napa. Ghulâ la tobu, pon. Mangkèn bulân napa? Bulân napa? Takèpè'. Lekkas ngartè. Bulân dâteng bulân apa? Dzulhijjah. Mon can rèng Lenteng apa? Rèyajâ. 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 Arè rajâ. Rèyajâ. Arè rajâ. Bulân rè rajâ. Bâdâ sè ngoca' iyâ. Pokok mon Madhurâ lebur. Dzulhijjah. È Dzulhijjah panèka bâdâ tangghâl 9 nyamana. Ngghi. Mon nèng Mekkah, tangghâl 9 panèka mon bulân Dzulhijjah, napa sè èkalako? Wukuf nèng ka'emma? Can rèng Lenteng Arpa. Nèng è Mekkah awukuf nèng Arafah, nèng Lenteng Tèmor pas apasa. Apa? Bârâmpa arè? Yâ, saarè, jhâ' pas terambas kalagghuna. Kalagghuna la ngakan rowa. Kan tellasan la. Tangghâl 9 apa? Apasa. Apasa apa nyamana? Èdingngaghi. Pengumuman. Barang siapa yang berpuasa pada tanggal 9 bulan Dzulhijjah, Yauma Arafah, dosa yang telah lalu 1 tahun diampuni dan dosa yang akan datang 1 tahun diampuni. Hadis sahih. Hadis sahih. Saarè berarti nyapora 2 taon. Terro ta' terro? Yu', apasa yu'. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Dhâr ghi' padâ sehat. Ghulâ mon ri'-bâri'na bulân Syawal sè nem arè ta' bângal nyoro bit ghâllu polè. Bo, mon pasa'an ghuru ghi' Ramadan, sabulân ma' nyaman, ma' ta' nyaman jhâ' kompak apa sakabbhi. Mon sè pasa'an bulân Sabâl, bo, jhâ' maghi mattowa nyoro ambu. Kakan, kakan, Jong, kakan, Jong, kakan. Pon tana pasa. Bah, ummin nasèhat ana' molaè malem, mah. Jhât ngambâ' bâ'en rèya. Bân poy-kompoy, dâpa' dâna' pas apasa. Ta' ngargâ'âna ummin, kakan, kakan, kakan. Ini maghi mattowa la dhâddhi coba. Aduh. Ya Allah, berrâ', berrâ'. Mon pasa Ramadan, dhâmmang jhâ' areng-bhâreng. Mon parlo sè ta' apasa ro, todus noro' mes-malemmes, dhi. Mon parlo lemmesan bân sè apasa ro. Paghi' atanya, abit maghrib. Padahal la ngabi' du pèrèng. Èngghi. Marèna tangghâl 9, dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Dhâr moghâ lanjhâng omor. Pasa ghi? Insyaallah, insyaallah. Bulânna dhâr ta' dâtengnga. Polana empèyan ampo andi' tamoy. Ta' diundang. Kè'-lakè' sè ta' kèra andi' tamoy, ayo, bismillah. YouTuber, mayu, jhâ' aliput engko' malolo. Mayu apasa, mayu. Bib, iyâ, mayu apasa. Dâ', nèka malè bâdâ ollèna pangajiân, pangajiân malè ta' èkabur-lebur malolo. Pola ghân niyatta ka'ènto ampon ètolong bân Allah. Amin. Èngghi. Mon è compo' bi' kaulâ, èbentuk istighasah parnyo'onan Yauma Arafah. Ra'-para' maghrib, parnyo'onan. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Terros maghrib, buka bersama, pas takbir bersama. Coba nèka. Èngghi. Jhâ' entar mon tako' ta' majâr rowa. Walanji bâdâ urunna. Lagi maso' langsung, mayu mon enter kok. Wah, ta' cokop persediaan, jhâ'. Di rumah masing-masing saja. Yang sè penting ghulâ mangkèn ngajhâk ka empèyan ma'lè bâdâ ghuna. Lah, è compo' torè empèyan jhughân ghulâ ngajhâk ka sampèyan. Ayo, pola ra pola. Jhâ' ghun pola. Pola mè' kenceng sampèyan. Ghi. Ghulâ tanya ka empèyan. Empèyan sè laggâng bân ana'na bân lakèna sè bisa akompol kol bârâmpa? Malem ro ta' rèng ngèdhâ', ah. Ta' rèng ti'-titi', rowa. Bân ana' ro ghâng-laggâng ro la. Can ghulâ sè cè' nyamana marè maghrib, ghi. Coba ngala' 10 ayat. Coba ngala' 20 ayat maca Qur'an. Bapa'an ghâllu pamaca. Eppa'an jhâ' ta' tao ngajhi, jhâ'. U, ula, u, u, u. Ta' arapa, arapa. Ana'na pas ngoca', "Sala, Pa', sala, Pa'." Eppa'na pas ngoca', "Jhâ' wa-matowa mon ghi' kènè'. Ko' la towa, ko' la towa." Makè towa mon ta' tao, Pa'. Can embu'en, "Wis, jhâ' atokar malolo baca." Embu'en pas maca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sè binè' jhât alumni pondhuk la, kan. بسم الله الرحمن الرحيم. Pancen sè lakè', cellep atè. Terros, Lè', terros, Lè'. Ko' ghi' moy-tamoy nè. Aduh. Coba empèyan kor sanèka ngala' 10 ayat bhâi, bân malem, ghi. لم يكتب من الغافلين. Ta' ècatet orèng sè loppa ka Allah. Bâsaghi, ghi. Sampè' sabulân empèyan laksana'aghi. Tèngghu makè romana, Pa'. Bhinar. Karna ta' langkong roma nèka bânnè napa can ellek, ta' ellek perabotan rumah tangga. Bânnè mapan ta' mapana roma sè maperna, tapè napa can sè ngennengngè dâlem roma. Mon sè ngennengngè dâlem roma lebur dzikir, lebur sholawat, lebur maos Al-Qur'an, roma ko'-rongko', roma nè'-kènè', kèng ka orèng laèn bilâ entar ka panèka perna. Bhender? Anèka. Makarimul akhlak. È ka'emma bâdâ masjid ta' maperna. Jhâ' makè nè'-kènè' perna. Kaulâ ri'-bâri'na para rabu asolat asar bi' Nabi ta' kalè pabhâreng sopir, nèngè masjid. Kènè' masjiddhâ. Kènè'. Okoranna compo' nè mosolla. Kèng perna. Anapa? Jhâ' tempatta sujud. Coba è compo'na empèyan, solatè sunnah, tempattè sujud. Adhu, jhâ' rèng makè roma ta' ètemmo potonganna. Lebbâr ngebbher. Huh, lesso. Jhâ' adhu, ya Allah. È bâbâjângan bâdâ bhârâng dâlem. Dhu. Dhu, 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 dhu. È attas Qur'an bhârâng dâlem bâdâ, dhu. Masya Allah, madarapa. Coba, ontallaghi ka jeddhing rowa mon bhârâng dâlem. Sabâ'in Qur'an pamapan, kèng jhâ' sabâ' malolo. Pamapan, èsemprot Qur'an. Kèng ta' tao èbâca, adâ', ta' bisa jhâ'. Qur'an ghâruwa èpakon maos, bânnè èpakon paghânteng, bânnè pakon maos. Èngghi, rosak kèng karna èbâca, salsal dâlâ. Kan dâlâ alpo' kèng karna èbâca. Lebbi bhâghus tèmbhâng ghântheng kèng ta' tao èbâca. Paham? Ta' langkong, ta' langkong saporana. Polana andi' binè cè' èmanna, pas ta' èkapolong tèdung. Èman. Tako' rosak. Bi' mattowana, iyâ. Bâ'na kabâccè'an apa enjâ'? Arapa, matalem ngandung, bâ'na. Tanya ka lakè, ko'. Èngghi, Na'. Empèyan tarèsna bân sè binè'? Èngghi, Pa'. Mè' ta' ngandung? Èman, Pa', sèddhing-sèddhing. Apa arapa? Tako' rosak. Bah! Jhât ghânèka soro parosak. Ma'lè andi' jhâ' katoro'. Kaulâ nyontowaghi nga' nèka molaè ngartè, ghi. Yâ, polana mon binè'an rèpot, sè ngartè. Pon. Alhamdulillah. Lanjut, ghi. Sanggup ta' sanggup maos Qur'an? Makè 10 ayat samalem sanggup ta' sanggup? Siap ta' siap? Mon teppa' ka sè cerdas, jhâ' 10, Fatihah la pèttong ayat. Waladdallin. Amin. Lè pètto' la. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lebbi sèttong. Jadi nyaman pènter ghâllu. Ada, ya Allah. Baca. Ghi? Bismillah. Lanjut. Pon. Selanjutèpon. Kaulâ bân panjhennengngan bukan hanya sekedar membaca dalam Al-Qur'an, tapi kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng berpikir kepada isi Al-Qur'an. Coba empèyan ngala' Qur'an terjemah. Kèng jhâ' pas langsung paham bi'-dhibi' Qur'an terjemah sambi tanya'aghi ka kèyaè. Tako' kaulâ bân sampèyan pas sala, makè bâdâ artèna ghâruwa belum tentu bisa memahami. Ini Qur'an, loh. Coba, kitab yang lain itu tidak diatur cara membacanya. Ghun Qur'an nè. Empèyan nyarè kitab napa bhâi, buku apa bhâi. Èbâca empèyan makè ta' sesuai makharijul huruf. Makè la ta' sesuai empèyan bâdâ idhar, ikhfa. Dâ' masalah, kèng mon Qur'an. Carana maca diatur. Apa polè èssèna. Lerres napa bhunten? Torè bi' kaulâ, empèyan èberri'na conto. Togellân ayat, pandâ', kèng nèka bilâ pelengngen. Apa ghi maksudnya? "Wa fil ardi ayatul lil muqinin. Wa fi anfusikum afala tubsirun." Di bumi itu ada ayat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang meyakini. Nih, olatè sè bâdâ nè. Ini tanda kebesaran Allah. Èbir-bir bân Allah. Nèka mon bânnè lakon Allah ta' bisa. Ro. Ghâru ollè namen, can sapa ollè namen bânnya' sè tombu dhibi', wah. Bhender? Ojhân pas tombu. Sapa sè matoron ojhân? Sip. Sè matoron ojhân, mon pas bâdâ rèng nyarang, pas toron ojhân, jhâ' nyala'aghi ka sè nyarang. Kèng sè matorona ojhân, pas jhâ' la matoron. Kasokan Allah, jhâ' la-mola. Mè' ta' mandhi sampèyan, kè. Jhâ' rèng tokang sarang ghun adu'aaghi. Bânnè, Pèkkèr kendhin dhibi' apa? Ta' bisa, bhunten. Ghun parnyo'onan. Mustajab ta' mustajab, terserah. Berarti kèng mon èpaojhân, berarti bânnya'an sè bhuto ojhân. Kamma kè, kanto dâlâ bânnyet ojhân malolo. Èngghi sampèyan. Ghulâ. Ghulâ bhuto ojhân, coba. Masè nèka. Somor ta' patè kalowar aèng, coba. Ghulâ ngebbhur malolo ta' patè kalowar aèng. Santrè mandi, papandhi bânnè dâ' iyâ, sambi sèramaghi ka kancana dâ'. Apètè totop jâ. Nuyuh. Asli. Ghulâ bhuto aèng. Dhâddhi, ghulâ bhuto aèng, empèyan ta' bhuto aèng. Jadi, diambil skala prioritas oleh Allah. Kamma bânnya' sè bhuto aèng bân sè ta' bhuto aèng. Bâjâna ojhân, ojhân. Ghântènan. Padâ bân, apa ro, cabbhi rowa. Bâjâna larang cabbhi, dinah jâ' apèsowan, kènèserrè rèng atanè cabbhi. Bhender? Yâ ghântènan. Suatu saat cabbhi modâ, dinah jâ' apèsowan, jâ' la marè larang. Orèng sè andi' bujâ, neng tamba'-tamba' ghâruwa, polana modâ, Pa', ghighir. Jâ' ghighir, ta' patè bâdâ bhândhâna ro jâ'. Jâ' ghun aèng tasè' la temmo la dhâddhi. Bhender? Larang, sokkorè. Orèng nganu jhuko', majâng, entar ka tasè'-tasè' ghâruwa. Mon ollè sakonè', dhigghâl pasabbhâr pola ghi' bânnè bâjâna. Jâ' ghighir, ta' noro' ngobu. Sèra sè ngobu ghâruwa, sèra sè makanè, jâ' pèra' ghun tar ngonè'è bân malem. Bhender napa bhunten? Ghâruwa, buwâ-buwâ'ân, rambutan, bilâ bâjâna abuwâ, abuwâ, pas ngoca', ghuru kèng polana bhuthok, bhuthok padâ la bucco' mon bâjâna ta' abuwâ, ta' abuwâ. Bhender? Kan pas bâdâ istilah, gagal panen. Betul? Jadi usaha itu ndak bisa menentukan. Yang menentukan tetap Allah. Tapi ini, ghâdhuwân Allah. Coba, peddheng panèka. Betapa hebat hijaunya dedaunan, can rèng Madhurâ birunya dedaunan. Kan ta' andi' hijau jadi najan. Biru daun niku. Iyâ, la dina. Biru daun. Mon P3, biru. Hijau, biru, aktivis P3. Biru, hijau, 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 hijau. Hijau. Oh, hijaunya dedaunan. Allah. Mon rè apa rè nyaman kodhung rè? Coklat apa rè jadi? Apa? Merah bata. Merah bata. Polana padâ bân bata. Oh, merah ta' merah? Oren ta' oren? Mosangè la. Dâri bânnya'an bârna mangkèn tèngghi. Èngghi. Bâdâ apa can polè? Tosca apa can dâ' polè? Alhamdulillah, ngaramon embu' sè seppo ro kor la ngangghuy, Bu. La ta' tao kabhârna, jhâ' la Tosca, jhâ' la butol apa la jhâ' kèra. Mon rèya sè dhâng-ngodâ jhâ' apa la? Ane korang oren. Korang oren. Iyâ, embu'. Bâter. Kèng dina makè mèra bâta, bâta paghun èkabhuto. Bhender? Padâ rèng binè' pas celleng, empèyan èkoca' celleng bân orèng. Empèyan ta' osa sossa. Ta' osa sossa. Celleng mon cellengnga kopi, ènom. Oh. Bâgiyân leng-celleng mèsem. Bâgiyân kodhung celleng mèsem. Jhâ' koca'è makè celleng. Celleng, mon cellengnga kopi, sarè, ènom. Apa, Bang? Wuh, sè iyâ, ra. Ghâgghâ mon kopi. Napa kopi? Kopi artèna koko kakabbhi. Can nyèlèl aja. Kopi, koko kakabbhi. Kèng mon rèng Yaman pas adhâbu, sènga' ulama-ulama Yaman adhâbu, mon ètabu'en nalèkana matè, bâdâ sisa kopi, maso' sowarghâ èko. Habib jâ sè adhâbu. Kan ghulâ makè ta' patè senneng ngopi, ngènom ghulâ. Anu, ma' lè bâdâ sisana kopi. Makè la asam lambung, ngènom wi ghulâ. Ngènom ghulâ, ngènom kopi ghulâ. Matè anu, cèpon maso' sowarghâ yâ, kopi. Dhâddhi, torè mon ngobuwâ kopi lè ghulâ. Angè kan neng-neng ghulâ. Terro ngènoma kopi, jhâ' ta' èberri' ghi' buru. Nèka bânnè ghulâ sè ngoca', Si Zubaidi sè adhâbu, "Kèng ma' ongghuwân ongghu." Aduh. Tenang, ra. Ko' molèya marè mènta ghâbâyyaghi. Kèng mon ana' ghulâ sè apidatowan, bu, mon ka kopi. Aduh, la ongghu. Bâdâ dimma, Ponjong? Ghi' ambu bhâi. Molè. Arapa, Jong? Ngènom kopi bhâi. Anu apa? Ta' èberri' kopi. Cok, mon bâ'ân, Jong. Cek, molè tangar. Padâ bân penceramah polè, alè' ghulâ ghuru polè, sèra, Kè Fauzan Bantutrin, ghu. Ghuru mon ta' èberri' kopi, molè nyarè bâru, ghuru nyarè kopi. Dâri matona ka kopi. Ollè bârâmpa, Lut? 44. Lanjut. Iyâ, mon sè ta' ngoca' sobbhu, sapa? Bânnè bâri' satèya sore. Oh, la, ghu. Oh, ma' dâ' iyâ mèra bâta, rè. Sè ta' lem jelas mèra ta' mèra, celleng ta' celleng. Allahu Akbar. Pas ghi' adhâbu polè Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dalam diri kalian itu ada banyak tanda-tanda kebesaran Allah. Apakah kalian tidak melihat? Nih, abâs. Bhâdhân nèka. Nèka ada tanda kebesaran Allah sampai Imam Qatadah adhâbu. Imam Qatadah adhâbu, "Man tafakkara fi nafsihi, arafa annahu khuliqa wa luyyinat mafasiluhu lil ibadah." Apa kata beliau? Siapa orang yang berpikir tentang diri sendiri, dia akan mengetahui bagaimana persendian tubuh ini, di tangan, kaki, semua ini di persendian ini dibuat lemes, èpalemmes, luyyinat. Èpalayyin, dipalemahkan bân Allah. Nyaman, èpasanèka nyaman. Kenapa? Sebenarnya èpasanèka nèka nyaman untuk apa? Lil ibadah. Ma'lè bisa ibadah. Ghânèka bhâi pon, luar biasa. Mon pas ghârâ kabbhi. Dâri soko kata ghârâ kabbhi, Pak. Adâ' remma sè aruko' rè. Ghâna takbir bhâi ta' bisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ta' bisa jâ. Lemmes. Anapa ma' èpalemmes? Ma'lè bisa ibadah. Anapa ghulâ bân sampèyan ma' èpaibadah? Ma'lè ghulâ bân sampèyan ta' èparuko', èpasujud di hadapan Allah. Itu adalah sebuah persaksian dan pengakuan bahwa sebenarnya kita itu lemah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita itu lemah loh di hadapan Allah. Sangat-sangat lemah di hadapan Allah. Apa yang mau kita sombongkan? Ayo. Harta mau disombongkan, itu titipan. Nafas ini, nyawa ini, ini mau disombongkan. Ètètèp, èkala' bilâ bhâi. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèko, lakona nèng odi' nèka duwâ', ghun. Napa, Kè Musleh? Tong, al-intidhar. Duwâ', wal intiqal. Tong, tè'-dântè'an. Duwâ', ngallè. Empèyan nè molaè ghellâ', ngallè, adântè'. Dântè', ngallè. Ngallè, adântè'. Ghulâ ghi' buru ngallè dâri sèra bârâ' ka kanto. Èpatoju' ghulâ, adântè' sè èoloka. Bhender, ghi? Marè ghulâ marèn-marèn apidato, ngallè ka roma. Adântè' ka jadwal marèn ba'da maghrib. Nèng Jalan Jokotole, pas pinda langsung ka Bujur Bârâ'. Ka'dinto para rabu. Mendhe pinda. Tè'-dântè'an, apinda. Tè'-dântè'an, apinda. Empèyan kan sanèka? Tèdung. Tè'-dântè'an. Dântè' apa? Sè jâgâ'â. He, empèyan tèdung, ghuru hakèkatta matè. Arèya sè èkoca' tekka hajat. Rasanè dâteng. Mon pas dâ' iyâ malolo pakowalè bur, ta' iyâ. Ko' ma' terro andi' Pajero. Des, dâteng. Sampèyan mandhâr mandiyâ pangocap. Terro ongghu, ya. Tuh. Enga' apa? Tello coro ca' lakèn dhâddhi bâto, ya. Ngastètè, angowan ta' mandhi pangocap, kana' sabiyasa ro bhâi. Gitu, rèpon. Enjâ' panas. Orèng mano bân makè dul mano-mano. Ya, orèng èpaghâlbâ'â bibir. Ya. Pon. Hah? Oh, kodhungnga bukka'a. Ya Allah. Ghento ya, oh, santrèn. Alhamdulillah. Ènte' ghâllu, ènte' ghâllu. Ya Allah. Ya, mon tang embu'. Bukka'aghi, bukka'aghi. Èngghi, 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 bas, tekkal. Pagghun yènoma marèna. Panas, ya, panas. Kèng èbâlâi ghi' buru. Bukka' kodhungnga, ghi. Alhamdulillah. Sèra nyaman, biyân, Bu? Bu sapa? Bu Sari. Kalangkong. Bâlâi carana mokka' cangkir. Ma' lebur dinna' rè kana' pangajiân ko'. Jhâ' terros anon kopi bâlâi ko'. Duh, ya Allah. Jhâ' èsto nongghu tang embu' tong rè kana'. Marèn ko' ghulâ bâ arasan ojhâ marèn. Ngoca' Bu Sari, "Bukka' kalambhina, Kè." Lè ta' ojhân kè, ko'. Akaosan bhâi kè, bhâi. Allah, ma' bur-lebur ghâllu. Lanjut. Mari dingngaghi. Lah, Musleh nèka mangkèn nèka palemmes untuk ibadah. Nèka. Huh, mon Musleh ghârrâ pidato bârâmma. Kèng gara-gara lemmes, ghi. Adi ghuli nyaman, apa, adâ' nèka, adâ' nèka nyaman. Memberikan semangatnya. Ghi. Memberikan semangat. Wah, mon apidato loyo, kè. Ngèrèng para tarètan. Iyâ, sè bâbâ pas ngoca', padâ ngèrèng. Lah, nèka para rabu coba pèkkèr. Ini tanda kebesaran Allah, loh. Mafasil-mafasil nèka. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi, è bân-sabbhân rowasan nèka bâdâ sadhâkana. Nèka, bâdâ sadhâkana. Setiap tasbih bâdâ sadhâkana. Subhanallah, subhanallah. Nèka nilai sedekah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kan dhimèn kan bâdâ sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Nabi, ma' katon ta' patè adil, Nabi." "Napa èko? Napa?" "Orèng soghi abhâjâng, abdhina abhâjâng. Orèng soghi apowasa, abdhina apowasa. Kèng orèng soghi asadhâka, abdhina narèma. Abdhina padâ terro asadhâka kèya èko." Kadhi ponapa, kan? Pas Nabi aparèngan. Coba bâ'na mon marè bhâjâng maca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, ghânjhârânna padâ bân orèng soghi asadhâka. Kèng mon soghi jhâ' subhanallah malolo asadhâka. Yâ tako' sala kaprah rèya. Dhâggi' polana ngocol dalil, pas ngoca', "Ah, ma' nyaman dalil kana' èko." Pas ta' sadhâka sakalè. Sala. Nèka adalah alternatif èkaandi' orèng sè ta' andi'. Bhender napa bhunten? Èngghi, nga' ghânèka. Sedekah. Nèka sampè' neng dâlem hadis, ngangka'aghi bhârângnga orèng, paèsabâ' neng è kendaraan. Conto, orèng bâlijjhâ ghâru. Ghi. Kan bâdâ orèng bâlijjhâ ghâru pas kono, "Juma'aghi, Cong." Ghi, èangka'. Sedekah. Coma, kèng mon binè'an dinna' roma hebat, jâ' ta' ètegghu' ma' ta' locot, wè. Jâ' pakèng bâdâ lem rowa. Dâri kebiasaan, jâ' rèng adârâ nyaman, hebat, rowa. Èngghi. Padâ bân tari piring, persis, Pak. Ah, ghânèka ma' sedekah. Malah, maaf, sekali lagi, kèng parlo èkabâlâ, polana ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, dhigghâl makè bâk semmo-semmo bâk menyentuh kan. "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Kamalo'na empèyan ghânèka bâdâ sedekana. Nèka jhâ' bâdâ sadhâka'an kana'. Musibah rèya. Nabi Muhammad bhâi parèksanè, "Masa' ka'dinto bâdâ sadhâkana?" Iyâ. Coba, ajâriyâ mon èangghuy ka bânnè kennengnganna, haram. Kèng tapè mon èangghuy neng kennengnganna, sedekah. Jadi, cellep, cellep la, Bu. Bu Sari, sakalangkong. Tip-tipnya, bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi ka'dinto. Sedekah. Berarti sampèyan nèka lahèr ollèna sedekah. Berarti sampèyan mon ollèna sedekah, berarti empèyan pajhât lahèr dibentuk molja. Mangkana ngastètè dalam urusan pernikahan. Anapa? Asal bhârâng haram di budina gara-gara akad sè sakejjhâ' langsung dhâddhi halal. Asal ta' ollè kapolong tèdung, pas ollè kapolong tèdung, ngastètè ka kang-tokang makabin. Pacè' sèpa'an hokomma, karna bilâ ka'dinto sala è dâlem urusan akad, dampak negatifnya bisa-bisa orèng ka'dinto tidak dinilai ibadah, malah justru èangghep alako zina rè sabbhân arè. Pasèra sè tanggung jawab? Sè makabin. Mangkana kaulâ cè' setujuna, enga', maaf, ghi. Dhâng-kadhâng, maaf, saporan, saporan, saporan. Kaulâ cè' setujuna harus banyak pelatihan memang ka pangolo-pangolo. Muddin-muddin sè lem-alem jadikan pendamping supaya bisa dibuat sharing. Nèka dâ' remma nèka can pelèkan can pa anu. Pacan modina. Mon kaulâ lambâ' ghi' ngajhi lu'-ghulu' ta' ollè ghânèka, Pak. Kan begitu kan? Kaulâ lambâ' ghi' nèng kalabâ'ân ta' ollè ghânèka, Pak. Nèka sè bhendher nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Bagus kan? Tidak sembrono loh. Bah, mon ètorot rèng binè' panèka, bah, bahaya. Jhâ' rèng kadhâng idda lagi ta' marè kabâlâ marè idda ma' la pola. Dhâri kabhurun sè alakè. Èngghi, èngghi lerres sih. Bah, ta' langkong, Pak. Dhâri kabhuru, pas ngoca' marè satos arè, kowa. Eh, satos arè ghi' ta' marè. Bârâmpa Kè Musleh? Arba'ata asyhuri wa asyra. Mon è dinah matè, 4 bulân 10. Berarti mon 4 bulân 10 arè, bârâmpa arè jârèya? 130 arè. Ai, abit ya, mellang. Ada pola. Ollè satos arè ghulâ kè marè apèsa kèng lakè ghulâ ghi' ta' matè. Congngo' ghulâ bânnè urusan satos ta' satossa. Hèdhâ jâ la bârâmpa kalè. Polana ghânèka tello kalè soccè, salasata quru'. Jhâ' bân-sanomban. Maca sholawat bhâi, jhâ' ru-ghâburu sè dâ' iyâ. Èngghi, kè. Ango' teggessa, kè, mon ka masyarakat. Arè polana bânnya' ta' tao rèya. Èngghi. Bânnya' ta' tao. Pangajiân nèka sanèka. Oh, dâ' iyâ, iyâ. Adhu, na'. Lah, iyâ. Berarti la ter-kalajâr, la. Bâjâ ru-ghâburu, pas ngono, ghulâ kè dinah lakè kè, bâdâ è Malaysia, la 3 taon, dâ' kabhâr, dâ' remma. Bâ, mon la 3 taon la dâ' kabhâr, dâ' remma, jhâ' pas akabin. Urus ghâllu. Bâ, kan mon 3 taon la ta' ètemmo kabhâr kan ollè, can sapa? Urus ghâllu ka hakim. Ma'lè hakim ka'dinto para rabu, ka'dinto hakim biar menyelesaikan. Bilâ ampon selesai, bâdâ sorat tellak, ambu ghâllu, pamarè iddana, marè idda, èyatorè, bergi lagi. Lagi, Bang. Ai, bârâmma. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Anapa Kè Musleh sampèyan manerrangngaghi nèka? Polana bânnya' binè'an. Bhender? Polana ollè sorat tellak, akabin, Pak. Bo, bo, bo. Halo, jangan ru-taburu. He, ghulâ mator ka sampèyan, tèngghâl parasaan ta' parasaan, tapè ghulâ demi hak ghulâ mator ka sampèyan. Sampèyan malè tao, ghi? Bu', orèng apolong tèdung lakè binè, orèng apolong tèdung ghânèka, nè'matta palèng 10 mennit. Mon dâpa', mon teppa' ka sabhuruwân pètto' marè. Marè enjâ' ongghuwân rèya. Èngghi napa bhunten? Tapè dampak negatifnya ghu'-lagghu' è ajunanna Allah dâ' remma. Sossa, la, sossa. Sossa. Makè taro'na sapè limusin pompong modâ. Ongghu nèka bâdâ sè terjadi. Ongghu bâdâ sè terjadi. Ya kan? Bânnya' kan? Nah, ta' la ongghu kan? Wah, la ngoca', wah, mon lakè ghulâ bâdâ è Malaysia. Sè terrangngaghi engko' ghi' buru rowa apa? Ko' èkèra kènyam-ngaranyam apa ghi' buru? Jhâ' mon bâter, è. Ajukan surat cerai. Bâdâ hakim, è kamma Kè Musleh? Pengadilan agama. Ghulâ ta' tao, mènta ater ka Mudin. Kèng sènga' jhâ' bân-sarombân kèya. Kor la bâdâ atokar sakonè' ngajuwaghi cerai, ngajuwaghi cerai. Ta' ollè dâlem aghâma. Bhender? Oh, jhâ' rèng pon satèya nèng, polana lakèna mèskènan, la ngajuwaghi cerai. Polana nemmo sè sogiyân. Duh. Duh, ma' ta' karè. Polana sè lakè' andi' sepèda, pacar andi' Pajero. Duh. Èkèra kan Pajero akan menyelesaikan masalah. Apa Pajero akan mendatangkan kebahagiaan? No! Aduh, aobâ èbher. Ya Allah, andi' Kaji Zubaidi. Rowa kèya tao jhâ' dâri dimma rowa. Ya, mara, engko' kèng colo' è sagu corpot, ko' abhâta. Ya, ngoca' kèng terro aobâ èbher. Allahu Akbar. Allah, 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 Allah. Temmo mon satèya bân. Temmo. Temmo. Terro aobâ'â èbher. Allah, dâri Maronggi terro ngakana ko' atè. Polana ngakan Maronggi malolo terro ngakan ko' atè, sana kabin bân sè aobâ èbher ternyata ngakan atè. Jhâ' rèng dimma rè kana. Allah. Ya Allah, ma' terro èbher, ya Allah. Tang binè kana dâr ta' ya. Wuh, ma' dâ' iyâ rèng binè' satèya, ma' sanèka kèya rèng binè' mangkèn, kè. Huh, nyo'on sapora kèya, Bos. Sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ya Allah, marèngè. Billahi ngètèk ghulâ. Billahi ngètèk, billahi ngètèk. Ngètèk ghulâ, billahi ngètèk. Ko' buru tao satèya rèya. Oh. Ko' jhâ' sakèng rèng lakè' terro aobâ èbher, tadâ' masalah, kè. Abinè kabin duwâ' tello' kan, tadâ' masalah. Dhu, mon rèng binè' terro aobâ èbher, ya Allah. Terro aobâ èbher. Sapora, Ghustè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Sekali lagi, astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Sèra du'ana, du'ana pasèra? Ajunan, ajunan. Abdhina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.